Tembipota, Deseo, de autor anónimo, ohai guaraníme David Galeano Olivera. En algún momento un médico determinará que mi corazón ha dejado de funcionar y que en verdad mi vida se ha terminado. Peichaháguinte, peteĩ pohãnohára he'íta che korasõ okirirĩha ha che rekove og̃uahẽha ipahápe. Cuando esto suceda, no traten de revivirme por medio de aparatos y donde quiera que me encuentre, a ese lugar donde dejé de suspirar, no lo llamen mi lecho de muerte, llámenlo mi lecho de vida y dejen que mi cuerpo vaya de allí a ayudar a que otros gocen de una vida plena. Péva ojehu vove, ani peñeha'ã chemoingove jey tembipurukuéra rupi, ha mamo aimeháme upe tupa amano haguépe, ani pembohéra tupa omano hague, pembohéra uvei oikovéva rupa, ha peheja ko che rete tosẽ upégui ha toho toipytyvõ ambue tapicha oikotevẽvape, ha che rehe ae pe tapicha toikove tekokatu ha py'arorýpe. Den mi vista a alguien que nunca haya visto un amanecer, la cara de un bebé o el amor en los ojos de una mujer. Peme'ẽna che resa peteĩ tapicha araka'eve ohecha'ỹva'ekue kuarahy resẽ térã peteĩ mitãra'y rova térã mborayhu omimbi jave peteĩ kuña resápe. Den mi corazón a alguien a quien el suyo no le haya causado más que interminables días de dolor. Peme'ẽmi che korasõ peteĩ tapicha akóinte oiko asývape. Den mi sangre a algún adolescente rescatado de entre las ruinas de un automóvil accidentado para que pueda vivir y llegar a gozar del juego de sus nietos. Peme'ẽke che ruguy peteĩ mitãrusu omano'ỹva ojaparo rire imba'yrumýire, ikatu hag̃uáicha ha'e oikove ha okakuaapávo ikatútava oñembosarái hemiarirõ ndive. Den mis riñones a quien dependa de una máquina para seguir existiendo semana tras semana. Peme'ẽmína che pitikiri'i peteĩ tapicha oikovéva mba'e mongu'eha rehe ae, peteĩ arapokõindýgui ambue arapokõindy peve. Tomen mis huesos, todos mis músculos y todas y cada una de las fibras de mi cuerpo y encuentren la manera de hacer caminar a un niño lisiado. Peme'ẽ umi che kangue, che rete ro'o ha opaite umi che rajygue ha peipuru pemboguata jey hag̃ua peteĩ mitã hetyma'ỹvape. Exploren cada rincón de mi cerebro, si fuera necesario tomen todas las células para que algún día un niño mudo pueda gritar con la emoción del fútbol y una niña sorda pueda oír el sonido del granizo contra el techo de su casa. Pejesareko che akãmbýre, tekotevẽrõ peipurupaite ipype oĩva ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ ára peteĩ mitã'i oñe'ẽ'ỹva osapukaihápe vy'apópe peteĩ mangara'ãme, ha peteĩ mitãkuña'i ohendu'ỹva ikatuhápe ohendu amandáu ryapu ho'a jave hóga ári. Cremen lo que quede de mí y echen las cenizas a los cuatro vientos, en algún parque, para ayudar a que crezcan las flores. Pehapy pe hembýva, pemyasãi che kusugue irundivéva yvytu gotyo, peteĩ pytu'u rendápe, tove toipytyvõ yvotykuéra potyjerápe. Y si tienen la necesidad de enterrar algo, les dejo mis defectos, mis debilidades y todos mis prejuicios contra mis semejantes. Ha oiméramo peñotyse peteĩ mba'e, aheja upevarã umi che rekovaikue, che py'amirĩ ha umi ñe'ẽrei aityva'ekue che rapichakuéra ári. Mi alma, dénsela a Dios. Che ã peme'ẽ ñande Rúpe. Y si por casualidad alguien quiere recordarme, háganlo con una buena palabra o acción a quien lo necesite. Ha oiméramo peteĩ imandu'a porãséva cherehe, akóinte toipuru che rérape ñe'ẽngatu ha tohechakuaa upe oikotevẽvape. Si hacen lo que les pido, viviré eternamente. Pejapóramo upéicha, aikovéta tapiaite.